O karon mga ate, Diyos sa kanami sa Jubarkers, pak Diyos sugat mi sa Jokro, kay juwat na lang among ju ticket. Pak subutan, pak kimbing kending, pak go ate, ilaban mo yan ate, go, hala pa karon para sa pictorial earth, lalaban talaga go, suot, swimwear earth, akong are earth, pak, o karon siya tagbo mi og ju the earth, para sa Jokelo earth, pak, last mefa ba, agay pak, o, pak, ala, shudi, okay, smile, pak, okay, ala, ganda-gandahan akong isyaeta, ers, pak, awatak-awatak, uy, Diyos ko, siya ganda-gandahan, feeling, o karon kay wa man mi nakakitag afams na papa, so diri na lang mi sa anak, okay, go, baby, come on to mommy, baby, smile, baby, okay, pak, to ara, hala, smile, o pak, o pagkahuman sa laag-laag, syuki at 10 M's, night talk mo ni among night talk at okay unot okay kana sipa kana go ate sipa pak oh di ba go ayaw pag ano ate sipa okay smile awatak smile o giyufak na dyan sa night talk ala burlog na dahil ang mga yuyot pak o pak la just cutter earth pa kung mega earth pak o heavy gods o pak o smefa yara Diyos ko. Agay akong ate pa ako.